Бу үүммүт сылга биһиги вакцинациябытын иһин биир тохтоппоккобут, бу таһымҥа, үрдүк таһымҥа иһин биир ыытаһа олоробут. Ол курдук холобура биһиги улууспутугар 15 тыһыынча 846 улахан киһи баар эбит буоллаҕына, ол 80 бырыһыанын хабар биһиги былааннаах олорбуппут. Онтукайбыт 12 тыһыынча 677 киһи. Бүгүҥҥү туругунан биһиги 10 тыһыынчаттан ордук киһини бастакы компаньонунан хабан олоробут. Онтукайбыт биһиэнэ бу ылбыт туохпут былааммыт былааннаах үлэбит 82 бырыһыаныгар тэҥнэһэр. Онтон улуус улахан нэһилиэнньэтин ахсааныгар таһаардахпытына, онтукайбыт маала-кыра 68 66 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Сөп, онон бу мин бэйэм бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, кэнники кэмҥэ биһиги улууспут олохтоохторо аҕам саастаах дьонноро даҕаны бу вакцинация уонна ревакцинация ыытыллара сөптөөҕүн уонна кинилэр доруобуйаларыгар туһалааҕын билэннэр активнайдык кыттар буолан эрэллэр. Ол курдук холобура ыыппаралартан да көрүөхпүтүн сөп. Быһылга киирэн баран бастакы нэдиэлэ холобура хетонча киһи кэлэн вакцинациянан ревакцинацияны ылбыт эбит буоллаҕына, иккис нэдиэлэбитигэр биһиэхэ 563 киһи кэлэн ылбыта, онтон бааспыт нэдиэлэ түмүгүнэн 694 киһи кэлэн ылла. Бу 694 киһиттэн 500 киһи аҥардас ревакцинацияны ыллылар. Ол аата кинилэр уже эрдэ бастакы уонна иккис компанияны толору ылбыт дьоннор буолаллар. Хайыырбытынан ыарыыбыт иһин биир таһыма бэлиэтэнэ турар. Ол курдук холобура бу ыарыыттан биһиэхэ вакцинация эрэ көмөлөһөрүн, кини эрэ биһигини харыстыырын, биһиги чугас дьоннорбутун, бииргэ үлэлиир коллегаларбытын, дьиэ иһинээҕи аймахтарбытын барытын бу вакцинациянан эрэ быыһыыр уонна абырыыр суолталаахпытын дьон уже өйдүүллэр. Уонна түгэнинэн туһанан этиэхпин баҕарабын, поликлиникаҕа уже тиһигин быспакка бу первичный бригадалар үлэлии сылдьаллар. Ол курдук холобура маломобильнай нэһилиэнньэҕэ ол аата дьиэлэртэн кыайан кэлбэт аҕам саастаах дьоннорго уже сурдуу быһыытынан по записи биригээдэ баран бэйэтэ оҥорор. Бу маннык туох үлэ именно Ньурба эрэ иһигэр оҥоһуллар буолбатах. Тыабыт врачебный участоктарыгар, ФАПтарга, ФОПаларга эмиэ итинник дьаһанан олоробут. Бүгүҥҥү киһин күҥҥэ биһиэхэ оройуон үрдүнэн барыта 66 киһи эмтэнэ сытар. Онтон хомойуох иһин 66 киһиттэн 16-та оҕо оҕолорго тиксэр. Онтон итиһиттэн амбулаторно эмтэнээччитэ 60. Балыыһаҕа киирэн эмтэнээччи киһибит ахсаана алталар. Ол алта киһиттэн иккибит Дьокуускай куоракка эмтэнэ сытар уонна түөрт киһи Ньурбатааҕы инфекционнай отделениебытыгар эмтэнэ сыталлар. Амбулаторно эмтэнэн алтахтарыгар аһарыналлар. Ону киһи барытын итини өйдүөх тустаах. Бу маннык балаһыанньа киһиэхэ барытыгар баар буолбатах диэн бу вакцинированнай эҥин дьоннорго ордук чэпчэкитик уонна түргэнник ааһар. Уонна бэйэлэрэ да билигин нэһилиэнньэ бэйэтэ да өйдөөн олорор буолуохтаах, ыарыы уже атыннык киирэр буолла, түргэнник ыстыһар буоллулар уонна түргэнник бу температуралара таххар, урукку курдук холобура амтаны билбэт, сыты билбэт, эҥин буолааһыннар холобура суох клиниката уже уларыйан иһэр. Ону өйдөөннөр дьоннор билигин уже ОРВИ сибикитэ кэллэ даҕаны бу дьиэлэргэттэн таххыбакка эрээр олороннор участковай быраастарын эбэтэр скорай ыҥыраннар ону көрдөрүөхтэрин наада. Лечебное учреждениеҕа кэлэ сатыыр наадабына суох. Бу маны өйдүөхтэрин наада. Тоҕо диэтэххэ поликлиникаҕа киһи холобура бу кэлэн иһэн элбэх атын сирдэргэ сылдьан эҥин дьоннор эҥин уже утуйуон сөп буоллаҕа дии. Ол иһин дьиэҕэ олорон дьиэҕэ вызов эрэ кэнниттэн вызов оҥорон баран көрдөрүнүөхтэрин наада. Уонна этиэхпин баҕарабын билигин даҕаны масочные режимы, дистанционные режимы тутуһааны ким даҕаны хайыылык отменяйдыылык олох тутуһа илдьиэххэ наада улахан туга наадата суох элбэх киһи мустар сиригэр уонна транс общественный транспорт кэҥин сылдьары олох кыччатыахха наада диэн сүбэлиибин.